Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac mi ca lat kä mi cɔr lar wi̱i̱ kä Gambela banɛ jɛ liŋ kɛɛl kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱i̱ kä Gambela ce̱tkɛ rik ɛ ci tuɔɔk kɛ cäŋ 22 kä pay 1. Gua̱a̱th mi ca lat ɣöö ca thɔrbiɛl ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n, gua̱a̱th mi jiɛn kɛ rɛy wec kä Gambela kɛ wi̱diɛn kä Itaŋ kiɛ wi̱diɛn Kuet Gäŋ, ɛn kui̱cɛ mi wä Nuäär wä kɛ thi̱n i̱. Ca lat ɣöö thɔrbiɛl jiɛn kɛn kä Gambela mi cikɛ copɔ kä Abol kɛ jiɛndiɛn kiɛ kɛ baliɛn kɛ Berbere 7 nan ti Nuäär thi̱n. Cua lat ɛn ɣöö kɛ copdiɛn kä Abol, cu naath diaal kɔn la Bär kiɛ Anyuak tin te rɛy wec kä Abol, cu kɛn bɛ raar kɛn diaal ti te diɛn te kɛn kɛ mɛc. Ca lat ɣöö kui̱ car kɛn kui̱ car ɛmɔ ca lat ɣöö cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kä ɛn gua̱th ɛmɔ cu thɔrbiɛl cukɛ rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä ca lat ɛn ɣöö kɛn banth in kɔn tin te Nuäär thi̱n, ti rɛydiɛn tëëkɛ polisni ti cop kɛ bäkɛl. Cu polisni bɛ raar kɛnɛ wuni ti kɔ̱kiɛn kɔn ti rɛy thɔrbiɛli. Cua lat ɣöö cu naath, cu kɛn ɣɔn kɛ mi dee kɛ ja̱l kɛ cuk, ko guic kɛn mandan ɛn dee bɛr la̱t kä Nuäär tin kɔn te rɛy bathni tin kɔn jiɛn rɛy wec kä Gambela. Ca lat ɣöö cu naath thi̱n ko jäl naath ko rom kɛn mec kiɛ cikɛ naath tuɔ̱m mec, wa mɛn mi ci naath cikɛ Abol ci kɛn bɛl ɔ ni cu naath cukɛ jiɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ sign mi luni ɣöö dɔ̱ŋ Gambela ŋot ɛ kɛn tekɛ mal. Kä duɔ̱ɔ̱p dan la naath jiɛn kɛ jɛ kiɛ Nuääri tin kɔn la jiɛn rɛy wec kä Gambela. Duɔ̱ɔ̱p in di̱n jiɛn lɔ̱ŋ la naath mal a jiɛn kɛ jɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in jiɛn kä Gambela wi̱diɛn kä Abol buk cu jiɛn buk Itaŋ. Kä Itaŋ mi na cu kä Larɛ kiɛ Kuer Gäŋ. Kä Kuer Gäŋ mi na kä Jekɔw, Jekɔw bä kä Nyin Nyaŋ, Nyin Nyaŋ bä kä Wanthua, jiɛn nath kä Wanthua bi na wä kä Akobo. Ɛ jɛn kɛn dup tin kɔn jiɛn na kɛ kɛ. Kɛ duɔ̱p i̱ walɛ la naath jäl kɛ jɛ Gambela, mi jiɛn naath inɛ kɛ duɔ̱p i̱ wä kɛ rɛy bär dɔ̱diɛn, kɛ wä naath kɛ Pul Dɛŋ kɛ kui̱c mi, ca la ca jɛ gäŋni wal ni kɛ gua̱a̱th i̱ dan i̱ ca bath ca jɛ näk kɛ bär rɛy wec kä Gambela. Mi ca naath ca kɛ cuath rɛy bɛth kɛ kɔr run dee pay wä, cua duɔ̱p mɔ cua jɛ cu päl, duɔ̱p dan wä kɛ Pul Dɛŋ. Nɔmɔ a jɛ riɛk dan in ŋuɔ̱n tɛm rɛy wec kä Gambela, thilɛ mal mi ca ni guic ni wä ci ni tuɔɔk thi̱n kɛ ɣöö mi ŋotdɛ, dɔ̱ŋ go̱r kɛ ɣöö dee naath dee kɛ näk dee duɔ̱pni, dee naath dee kɛ päth dee duɔ̱pni ce̱tkɛ kɔr gua̱th i̱ pay wä, mëë ca nɛy cop kɛ 11 kiɛ 14 cakɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ cakɛ ba̱r i̱ thɔrbiɛl. Kɛnɛ tɔ̱ ŋotdɛ thil ram ca kɛp mi dee kul jiök ɣöö ji̱n lät riɛk ɛmɛnɛ. Kɛnɛ tin kɔn tin te wi̱ni. Ɛn täämɛ cɛ rɔ dee nyɔk kɛ jɛn cäŋ kä 31 ɛmɔ kä pay 1, kɛn ni pɛn kä pay 2, ruɔ̱n 2024. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ riŋ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambela kɛ tin kɔn tin tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuan nath kɔ̱kiɛn, ban lɛ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal.